Ĉu ŝi atendas la trairadon? Mi estis ĵus en tiu vendejo, estas vendejo pri elektronikaĵoj kaj certe ili vendas multajn multajn aferojn kaj kostoj estas iom pli altaj ol tiuj en Salvadoro, tamen tre certe ili gajnas multe pli da mono ol ni, do por ili certe estas malpli kostaj. Alia tre interesa afero estas ke tiuj mevoj ĉirkaŭiras la tutan trairas la tutan urbon, ili piediras tien kaj reen same kiel kolomboj, nu? Disposte.